Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon na welcome na diri sa mabagyuhon sa gihapon nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Hotline. Karon nga adlaw kadasig lang sang tiyempo naton, yari na kita sa Biyernes nga presentation, Oktubre 28, tuig 2022. Hotline. Katapusan na kita nga Biyernes sa ikanapulo nga bulan. Pero ang bagyo ni do gina-expect nga basi kon malabutan pa sini nga weekend kag biya no diri sa aton sa Negros Occidental magagwa sa Philippine Area of Responsibility. No amo nang isa sang dapat naton bantayan kay ti by November 1 no kunta ni damo ning magalibot mo magakadto puli sa ila mga pamilya, mga himata, kay ti ang November 1 and 2, mo ni siya kung kaisa man nagaserbi balang reunion sang pamilya, nagakilita ay sa mga sementeryo, no? Bangod sang All Souls Day kag All Saints Day celebration. Hotline. Pero kabay pa nga okay lang kamo, no? Diri sa Metro Bacolod, bangod extended, no? Ginpalawig nga wala klase ang pila ka mga bulutuan, pila ka mga LGU. Actually, hindi lang Bacolod, kundi may pila ka mga LGU sa Negros Occidental nga extended nga wala klase until today. Amo ni nga kun sa Bacolod medyo nakalaka man ang salakyan nga makitaan naton subong. Hotline. At least hindi na pag-irisgo ang kabataan no nga maggwa amo ning sitwasyon no kay basi madisgrasya pa ba o kabudlay gid. Hotline. Ma-check lang kita karon ang latest nga advisory gikan sa PDMP kay gusto tay baluon kung ano na ning aktual nga sitwasyon subong ni Paing, no? Ang Negros Oriental mo kasubo man nga sitwasyon didto kita ko sa Gihulngan City. Grabe man tong baha, damo man apektado, may mga pamilya man nga nagkalahalitan no dito sa Negros Oriental na evacuate. Timakon mong iban tong mapuluyan, mga bubong na lang ang kitaon. Tigaling amo gina basta ara ka sa flood prone area kag amo ning sitwasyon nga puwerte ang pagbubo sang ulan. Kapin pagid kon sa bukid nga porsyon sige tupa, dapat preparar ka na no kung ara ka sa nanubuan nga lugar. Hotline. Ayos, unahon ta na karon dugay-dugay aksyon artay hupon checking in diri sa aton sining Friday presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa nasiling ko na. Maka-aksyon tang nga naga-monitor via Facebook kag YouTube karon nga aga, no? Pwede gi kamo makamonitor, pwede gi kamo makapadala sa inyo sining nga mga mensahe dira, no? Palihog lang send sang inyo mga mensahe o mas nami pagid while ga monitor kamo via online, no? Paagi sa Facebook kag sa YouTube, nami pagid kun inyo ma-share kag ma-like ang aton program, no? Kag mag-comment at the same time, no? Ang sitwasyon bala halimbawa subong abi, ang sitwasyon nyo dira subong maulanon gihapon o kapin pagid kon may ara kamo dira kinanglan nga ipalabot sa inyo sining nga mga rescue units sa inyo tagsa ka mga LGU. Kung kaisa may tendency nga mabudlayan kontak ining mga barangays nga malayo sa ila proper nga
banwa kag syudad, no? Basi mabuligan taman ina. Tigamiton nato ng advantage ng technology para kon katulad sini nga may ara kita ginabantayan nga si bagyong paing, dapat alerto gid kita, no? Hindi maghatag kumpiyansa ha, because at the end of the day mabudlay gid, no, kon hinali nga malabutan ka na sang mabahaon, maulanon nga tiyamo. Liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo until 9:30 in the morning diri sa aton sini nga pagpangalagad hindi lamang sa mga online listeners kag mga supporters naton karon iyang morning sa magka-aksyon taman nga nagatutok nagamonitor na via on air. No, salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag, padayon nga pagsuporta diri sa inyo Action Radio Bacolod. Feel free sa pagpadala sa mga mensahe man. Ang text hotline naton, no, karon tinguan ta man nga mabasahan sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kulaton ko lang hatagan ka pangayo ang PDMP Kariyo mga 5 minutes. Kay actually gasulod gid man ang latest nga advisory, no, alas 8 gid man actually sining agamo, pero gina-compile pan la subong, ginakuha pan la subong ang latest nga palayag man gikan iya sa Pag-asa, so that nga ma-update naton sa magka-aksyon ta kung ano exactly ang sitwasyon sumong because sa sining Bagyo Paing. Di ini bala subong si Bagyo Paing. Unahon ko ni ka-importante ini siya nga may banuan sa mga pumuluyo naton di sa Bacolod, sa Negros Occidental, kung ano ang mga preparasyon pagpanghanda ngay muunta. Na? Ang klase silingko sa Bacolod yati kapon pa ni gin-announce extended. Pero may mga nagresume nga LGU nga nagbalik niya sa klase, no, subong adlaw. Galing kay siya gihapon kuan na siya no, desisyon sa mga parents kapin pagid kon elementary and high school. Ara gihapon ang diskresyon sa ginikanan, no. Halimbawa inablang may mga naga-star sa mga asyenda nga may tabukon pa kamo nga suba, may agyan pa kamo nga kasapaan dira, may mga overflow nga do karisgo nga pakadtuon yung pang inyo kabataan sa bulutuan, maintindihan na sang mga teachers, no? Maintindihan actually na sang mga manunudlo kung hindi sila magka-report subong nga daw. Kay bisan wala pa sang mando o kun order mismo, halimbawa ang inyo alkalde nga isuspend ang klase, kay hindi man na directly or outright, mambal ka lang gati, sige, ang balto nga i-declare ta pa kapin, kung nakakadto ng kabataan karon sa eskwelahan, karon nga aga halimbawa, timid medyo may kabudlayan na ina, no, nga ipaybalo gila yun. Mangin ko na initiative na lang sa parents palihog, no? Basta muning tiyempo, nakita nyo nga do karisgo, nga ipadalang kabataan kapin pagid, bisan high school na kung gagmay pagani, please, hindi na lang pagtuguti o kundi na lang pagpadalang kabataan nyo sa mga eskwelahan. Okay? Pero unahon ko lang nadudugay ang sa bahin sa PDMP ka-importante niyang lakat sang tempo Maki-update man kita karon dira sa bahin sang Hinubaan kay may report nga na missing. Actually nagligad pa ning adlaw gin report nga may kuano may ara sang ay nagabiyahe pantiki kuno. Ote sige. Si Ma'am Pasita Tero, no problema ma. Okay lang, halong na lang sa padulong mo sa Antique. Siling ko ang sabahin sa PDMP, check ko lang ang sabahin sa Hinubaan ni nga reported missing ni, no? Nga mananagat, i-check ko lang ni karon dugay kay importante man ni kunano ng latest status ni ho. Ibaloon ta lang na karon dugay mga ka-aksyon na kag sumungan ang pagpanginbulahan ta sa pito ka mga LGU, no, nga nagbaton sang seal of good
local governance gikan sa DILG. Ti basta performing LGU ka magkabaton kaginman sini. So congratulations. Action Hotline. Pero dire ko anayo ka importante iniya sa pag-monitor naton kulakat sang tiempo ang paghahambalan. Action Radio. Bantay Bagyo. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather update. Dahon ko lang ni kay ari na siya. May nabaton ga init-init pa no nga weather advisory. We have Action Gani Republika gikan sa PDMP. Gan, good morning. Good morning, pasensya gid ang sila mga mainit-init nga balita sa Timpo. Ang mainit-init nga kape kay nagbakal ko kape sa dalong pasensya gid, no? No problem, no problem. Ang importante subong ang advisory kay do ikaw ginang ginapangita eh. Are. Ah. Good morning sa atong mga listeners kali daw kalipatan tang aton mga listeners, no? Are. Aha. Tropical Cyclone Bulletin number 8 alas 5 nakuha nato, no? Sa Pag-asa. Why patag-o ang subong 8 o'clock? Why pa? Ah, Alas 5, alas okay. 11 nang dason niya. Number Alas 9, 11. no? Oo, every 6 hours na siya. Okay. Si Paeng, no? Ika-15 ni siya nga tropical disturbance. Tropical storm ang classification niya is category 2. Okay. Gamay ang iyang ginduga nga person, no? Daw slightly nag-intensify siya. While nag-gihot siya nakatungdan nga direksyon sa Philippine Sea. But singa nun, ay pa siya nakahugpaas sa landmass naton anywhere sa aton nga Philippine Archipelago. But probably ini siya sa Sorsogon or sa Kabikulan, no? May lantawon naton kung ang changes. Pilion ta lang di action art ang diri sa aton nga diin kita apektado, no? Okay. Okay. Ang karon nga adlaw hasta buwas kuno, ti buwas Sabado, kaagahon. Ang heavy to intense, magsiling kita heavy to intense, 10 to 15 millimeter per square meters nga accumulation sang rainfall amount. Okay. Kag may tinion nga siya sa torrential. Magsiling kita torrential ang gauge na 15 to 30 millimeter, anaw na siya. Posible mabatyagan sa Kabikulan, Northern Samar kag Eastern Samar. Okay. Ang kasarangan hasta nga kadamulon nga bunok sang ulan, magsinita moderate ari siya sa 7.5 millimeter, no? With at times intense, no? Hasta makalabot siya sa 15 to 30 millimeter nga rainfall amount. Mabatyagan o kung may eksperyensyahan sa diin diri sa aton sa Western Visayas. Okay. Marinduque ang upodya Romblon, Quezon. Okay. Ang light to moderate with at times heavy rains, posible ma-experiensyan man sa Caraga, Zamboanga Peninsula. PERMM bang sa Muro, Autonomous Region for Muslim Mindanao, Northern Mindanao, Mainland, Cagayan Valley, Aurora, Rizal, Laguna, kag the rest of Visayas. Okay. So, watching ganon, ang iyang igo sang ulan, may Luzon, Visayas, kag Mindanao. Sa analysis ng aton mga meteorologists, climatologists ang Pag-asa, very broad complex kay ang aton nga weather system may ara si tropical storm Paeng. Ginaupdan siya sang shear line dito sa Northern Luzon, kag Central Luzon. Nagatuhaw si Northeast Monsoon. May ara man nga shear line, no? Shear line ti frontal system ulan man sa Gapon, kag may ara kita nga ITCC. So, bot sing ganon kung lang taon ta satellite imagery ta, ang sirkulasyon niya daw nagpabor sa iya nga palibot, no? Nga daw kagabi daw naglinong. A quiet sky before the storm, no? Okay. So ang sirkulasyon niya labot na di sa aton Western Visayas panay, including the entire Sulusi kag portion sang Palawan, no? So matamat na siya ang accumulation sang ulan kag ti ng ang nabatak nga signal, no? Luzon, Visayas kag Mindanao lawagon ko sa signal number 2, Catanduanes, Albay, Sorsogon, eastern portion sang Camarines Sur, kag sa Kabisayan, Northern Samar, northern portion sang Eastern Samar, kag sa Mindanao wala. While ang signal number 1, wala kita signal number 2 Western Visayas. Okay. Ang signal number 1 ari sa Luzon, Masbate, including Tikaw kag Burias Island, Camarines Norte, sa iban nga bahin sang Camarines Sur, Romblon, Marinduque, Quezon, upod ng Pulilio Islands, Laguna kag Rizal. Okay.
Ang signal number 1 na batak diri sa Kabisayan, Samar, iban nga bahin sang Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Northern portion sang Cebu. Bantayan, Camotes Island, wala diri ang Western Visayas. Aha. Okay. Ang Mindanao, Dinagat, Surigao del Norte, pati na ang Siargao, ang Bukas Grande Islands, Northern portion sang Surigao del Sur, muna siya, Mindanao. So, why kita madala sa signal number 1, number 2. Okay. Very good. Diin siya. Ang iyang lokasyon, ari siya, nagaantad siya 410, no? 410 kilometros ang kalayon sa nasilangan sa Burungan City, Eastern Samar. 11.8 degrees north, 129.2 degrees east. Okay. Kaya daw kagapon nagpangot ni siya 135.0 degrees east. Nagpangot siya sa aton nga PER sa longitude east, no? Okay. Dason may inang naga variable ang iyang kadasigon kung 10 kilometros siya hinay katama. Ang kung kaisa may 15 kilometros per ora. So hinay katama kay damo nga weather system ta naga-impluwensya. Okay. Karon niya 15 kilometro ang dalagan diya lantawon ta kung magdalagan siya. Amo ni nga matiner-tiner siya sa aton PER. Kay kahinay siya pag-idog, no? Still, All Saints kag All Souls Day. Di according sa isa ka meteorologist naton sa Pag-asa, may extend beyond pa ni siya hasta November 5. Ay, abaw! Masakit at masaklap na pangyayari. Okay. Kalawig isang tinerya ba? Lawig. Ang lain nga balita, pare, may nagtuhaw naman sa dalom sang Guam kag Northern Marianas diri sa babaw sang Federated States of Micronesia. Okay. Nagulhot na naman isa nang nagasunod sa iya. No, daw low pressure ni siya o kung tropical depression. Bantayan naton ni, nakita naton. Pero layo pa sa par. Layo pa. Okay, very good. Doon nagasundanay sila gaikog-ikog sila nga duha. Gano? Gaikog-ikog sila nga duha, no? Okay. Dason ang kabaskugon niya nga hangin 65 km per ora nagamadlos siya masubra sa 90 km per ora. Okay. Lantawon ta sa 24-hour public weather forecast naton na ubting kag ina kaagahon si Tropical Storm Paeng nagdulot ini sa sang maulanon nga tiyempo nga may pagmadlos nga hangin diri sa Eastern Visayas sa Kabikulan, Marinduque, Romblon kag Quezon. At the same time may epekto man siya sa ibang nga bahin sa Kabisayan kag Mindanao. Okay. Ang idulot yan ni magalungon man nga kalangitan may lapta-lapta. Sa malapnagon nga pag-ulan kag pagpanagoob. Ang the rest of Visayas, no? The rest of Visayas na upod kita diri. Western Visayas, Central Visayas kag Eastern Visayas, Region 6, 7 kag 8. Okay. Ang Tropical Storm Paeng nagakolaborasyon sila ni Sherline. No? Ginaupdan siya ni Sherline. Naga-epekto siya sa Metro Manila, Cagayan, Isabela, Apayao, Aurora sa ibang nga bahin sang Calabarzon kag Mimarupa. Idulot niya man ang tiyempo, magalumon man ang kalangitan, may lapta-lapta man nga pagtupa sa ulan kag pagpanagoob. Kag ang Northeast Monsoon, hari pagid, no? Pila na sila, 4. Northeast Monsoon, epekto ya sa ibang nga bahin sang Luzon, may pag-uum-guuman ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala na siya mahinay o kung manipis nga mga pag-ulan. Okay. Lantawon ta karon. Sa aton forecast wind kag coastal water conditions ang aton shoreline, no? Duha lang ni. Ang seaboard sang Northern Luzon, Central Luzon, Eastern section sang Southern Luzon kag Kabisayan. Okay. Magising Kabisayan ari tadi, no? Region 6, 7 kag 8 kag ang ikaduha the rest of the country. Why tada? Ang iyang kabaskugon madlos, no, nga huyop sang hangin halin sa direksyon na aminhan na sidlangan pakadto na aminhan na katungdan. Kag ang conditions sang aton kadagatan diri rough, no, mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Ang takos sinisang wave height naton 2.8 to 5.5 ang aton nga astronomical tide. Okay. So nagtaas siya sa aton nga normal 0.6 so 2.1 to 2.5, no, ang normal ta. So above normal ta. So, buti nga noon, mabalod. So, natandog ang sea surface ta. May arasod sang tropical storm, no? Storm surges sa aton mga
coastal shorelines, no? Aha. Depende ni karon sa Coast Guard sa aton nga mga otoridad sa reclamation kung makatabok ang Iloilo Bacolod, no? Mga fast craft. Dajangas, no? Aha. Escalante, Danau, ang San Carlos, Toledo, ang Amlan, Santander, Cebu, kag ang Dumaguete, Dapitan, kung Okay. makatabok sila. Natandog na ang aton si surface diri. So, amo ni siya. Oo, At samtang ang report ko sa gwali sa studio, perting dinaganas ang ulan din, batagan ko pa. Oo, ara na. Oo. Batyagan mo din namon. Okay. Ariya, alas 8:51, siningaga mataob ta, punto 9. Baw, moderate lang ato nga taob. So, alas 4:44, ang unas sa Puwento, no? Punto Aha. 2 metro. Kag alas 5:38 sininga kaagahon, kanami patani isang tulog ta, pero nagbunok ng ulan. Nagbukang liwayway si Haring Adlaw, nagbutlak siya sa nasidlangan mga tunod siya. Why siya galing magpakita, nabutlak siya pero hindi siya Why, kitaon. hindi siya kitaon nga, arang iyang busilak bla, hindi siya kitaon. Gani. O, are, pila temperatura ta? Ang temperatura ta di normal 25 to 30 to 31. Subong nagpanubo siya sa dalis o nagtaas siya sa 26 degrees hasta sa 29 degrees Celsius to the maximum. Okay. So, i-convert na siya 26, no? 38.8 hasta sa 82.4 degrees Fahrenheit. Kung si Katani pa makulimlim ang ating panahon. No? Kung sa Tagalog pa kung sa makulimlim sa aton niya Oh. magalumon kag maulanon gid. Jacket payong. Aha. Kung nakabuta kay likawan tanin nakulban kung leptospirosis, isa namon kaupod sa kabalikat na leptospirosis na ara na sa ospital. Ay, tuod? Bugtos sa ila. Oo. Te amo ni. Lakat sa aton chimpo siningaga Action Heart, no. Aha. Anyway, sa command center, no kay do lapit ka man lang na sa inyo command center, may mga update action gun nga Ari. Mayo. Oh, sige be. Ari. Kagapon ni siya na-compile namon nga record sa Oh, sige be. ang halit ni tropical depression. Aha. Ang apektado nga populasyon ang CDRRMO, no, Sitrep sang Sipalay City, nag-report siya. Okay. Sa baha ni, no, number of barangays isa. Evacuation center wala, pila ka pamilya 20. Ang naapektuhan nga pumuluyo individual 87. Okay. Si Palay na siya. Sipalay. Okay. Ang San Carlos City sa kung pila ka barangay unspecified pa. Okay. Kaya nagkadugang sila ang evacuation center nila 3. Ang number of families nila 105. Pila ka individual 438. Okay. Bodamo, San Carlos Damo. na yan, no? Damo, oh. Okay. Dason ang Moises Padilla, yan niya sang PSWDO, no? Ang Moises Padilla, isa ka barangay, evacuation center nila, wala. Pila ka pamilya, duha. May 8 ka Individual. apektado. Okay. Okay. Kundi nakalawag ko gina ang San Carlos City. Sa report niya sang CDRMO, sang San Carlos City. Pero may report diyang PSWDO, ang apektado nilang barangay, 5. 5. Ang evacuation center, 3. Pila ka pamilya, 102. Kag ang apektado nga individual, 524. No? San Carlos Malagyapon. San Carlos. Okay. Sa Calatrava, iya panikapon sang PSWDO naton, no? Kay nami na ya ang structure kag organization sang PSWDO kada banwa syudad may ara na sila tawo. Okay. Correct. Sa Calatrava, pila ka barangay isa. Ang evacuation center wa sila evacuation center nga ginusar. Wa man sang pila ka pamilya, wa man sang pila ka individual nga apektado. So very good, no? Ang Sipalay City, kundi kag ginagin tawag ko man ang Sipalay City, CDRMO, Sipalay City. Area sang iya sang PSWDO. Isa ka barangay, wala sila evacuation center, 20 ka pamilya, 87 ka individual ang apektado. Okay, tiyan mo na. So, ang suspension sang klase, ang San Carlos City, tanan nga level, tertiary, secondary kag primary. Okay. Ang Pontevedra tanan mga level, no?
Ti mo na primary, secondary, kag tertiary. Moises Padilla elementary lang kag secondary. Ang La Carlota City o levels, ang La Castellana o levels, ang Murcia kinder to grade 12 lang. Okay. Ang Bago City tanan mga level. Ang Silay City tanan mga level, ang Sarabia tanan mga level, ang Talisay City tanan mga level, Tubuso o levels man, no, tanan mga level. Ang Don Salvador Benedicto tanan mga level, kag ang Calatrava tanan mga level. Okay. Ang suspension sang pag-obra, no? Pag-obra sang aton nga sa kondensya nga kumbuyahan, pero ang San Private Carlos man City, o kung sa public ya guro kapin pa DSWD needed Oo. gina ma-report ka na kag sa paro sa inyo nga obra. Okay. Kaya aray, suspension of work sang San Carlos City, wai sila obra sa ilang nga LGU siguro. Ang La Castellana, mga DepEd personnel, wai obra, suspended man. Ang Murcia, ang Ulubraon sang maestro, wai anay sa balay, kay apektado man sila. Correct, correct. Tiyan mo Oo. na siya, nakulate natin nga report. Sige. So anyway, base may ara man update karon sa udto. Ang isa lang gid nga importante guro ni Action Gun, hindi gid magkumpiyansa subong kay Ko, gagulpiad na siya actually untat, no? More or less siguro mga 10 to 20 minutes. Untat Ara ang naman. ulan. Dason mabundak siya gulpiada. Iya dason nagalawig siya kisa tag 30 minutos man ka maguntat. Do mo na wala. tiyan mo na intermittent on and off, Oo, pero ti dala pa ning gyapon ni Paing although nga wala kita sang storm signal diriya sa aton. Correct. Ano na Ate, siya, correct. sige. Action Gun, keep us posted na lang. No, kung may ara mga latest update, alas 11 karon na, manawag kami liwat sa imo, Action Gun. Regulated, probs basta ikaw. Sige. At your service, sir, no? Sige, i-try na ihigop ang kape mo, sigurado, bugnaw na na. Sige. Okay, Salamat, welcome. salamat, Gid. Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division, ang ginplastar niya to, ginlawag niya among tong mga areas as of today, no nga natipon nila, may mga actually report ni daw kahapon pa no? May mga affected manggali families dira sa area sang Sipalay, ang may pinakadamo gid San Carlos City. Now i-check ta unahon ko lang guro sa kay Primo Eric Tenerefe da Sinubaan. Prems matawag ko sa imo dugay-dugay kay unahon ko lang ni anay ko no damo pagid balita parte ni sa maulanon nga tiyempo. Try ko Vice Mayor Gustilo da sumong. Kumustahon tang San Carlos City? Kay nakuha kagin report na Sungani, may mga families to nga affected bangod sang maulanon nga tiyempo, and we know ngang San Carlos nagligad to amoning mga lugar man nga ginmonitor ginbantayan kay may mga lugar nga nagataas man ang tubig baha mo. Ang bulyada bla no sang tubig baha. Tiyan mo ng halalungan. Okay lang ni nga mo ni nga medyo adlaw ya inang sa daaw makita mo bla. Ang lain gid kon sa kaagahon nga inang mahamuok ang pagtulog mo o kon gabi inang madulom mabudlay gid ya paghiho mo sina mo. Bisan ang mga rescue operative mo well-trained para sa pag-response during sang mabagyuhon nga tiempo, pero basta gani nga may ara sang problema in terms sa tiempo o kung kasanlag sa panahon, affected na ya bisan pag-response sang mga first responders. So i-check na lang na kumusta na San Carlos City nanong advisory sang ila alkalde da subong. Kay importante ini nga mabalaan naton no kang mapabalugin ang mga pumuluyo kay damo no sang actually iban luyag piya mag-travel kumaga mag-amuning tiyempo no may ara ko nabalaan nga pila ka mga lugar nga kun sige inulan ang ilap sementeryo ang public cemetery ginabaha o kadalom sang tubig ti isling ko kun mag-amuning tiyempo karon hasta sa November 1 and 2, limitado bisan pagbisita mo ni sementeryo, alangan ka maghala ka ubog ka magkanto dito para nga magpatigayon sa pagpanindi o kung magpangamuyo sa mga minatay mo dito sementeryo.
Amo na no ang mga balantayan ta kay ang lain pagid siling ni gani kay magluwas subong ha. Magluwas subong sa gining ginamonitor nga si Paing nga ang expected yan no Nobyembre 5 siya mabiya sa Pilipinas. Anong nanamitan ni siniyaban? O may ara pag ginakitaan outside para subong nga naga-develop man ay kalain. Kaya na may dugangan tanay karon na pagbalik ta kay i-check ko dito sa inubaan atong na-missing balang nga kwan nga mangingisda ko na nung update sa to kag tiga congratulate kita hinubaan no isa sa mga nakabaton diri sa award sa DILG ang Himamaylan City pagi kay Mayor Raymond Tungson. Mayor, congratulations na sa imo kaga sa mga opisyales sa syudad sang Himamaylan no and other cities and municipalities nga nagabaton sining award. Dugangan tani karon ma-post lang ko for some commercial break alas 8:39 na. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
makaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa abi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man siya may magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basi sin ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? kung kisana ano nang kuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila mandisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw gid ang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana ano nang kuya ako makulang ay siyempre piga
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala man siya may magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan no gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta kung nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano nang ako makula. Ay, may pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano, hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kag ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw gid ang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo. Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Radio Philippine Standard Time, alas 8:56 na pertik dasig sa tempo na to, no? May agad na kay Joy Ligaspi, kay Yadid Muliham Sitinib, Bao Benitez, Ginbaliskadya, Diday Benitez. Salamat kay Ralston Zaragoza, gamonitor man si Lisa Gardi kag Tribor Valladares. No, salamat gid sa inyo pagmonitor. Romeo Iscamilla. Ang timpo ta mo ning kuano maulanon nga panahon mo ning mas i-prioridad ta na subong. Now i-check ko lang sa inubaan to bala kon basi ara na si Primo Eric Tenerefe Axondos isinya silang ko kay unahon ko lang ni siya atong na missing bala kun bala nga mangingisda kun anong update sadto kag tiyang good news man ang ila sining Vanuatu nakakuan man nakakuha sining award gikan sa DILG nga ang mayon nila tibag o na da subong mo sa inubaan kag nanong status to sang maulanon nga tiempo no subong no inubaan ang sipalay nga may mga kuan man to may mga areas man nga natipagan kuno mo may landslide da i-check ka lang na karon Sipalay City ho kay may mga balay to nagkalaguba tilain pag ikumaгаmuning tiempo ho nga daw ay plano gid nga mag-untat kag magpakita siya ring adlaw bla namo ning pinaka mabudlay gid mo Online sa hotline.
Pero ari sa aton nga linya ho, antes ko hadtuan ang award nga nabaton nila kay ang mayor na sang hinubaan basi makaka-interview man kita sa uli sa iya, no? Kag mga istorya. But we have Sir Eric Tenerife on the line, no? Anong posisyon niya da subong nga ginauyatan man? Primo, mayong aga si mo, sir? Primo, good morning kag sa tagpalamati sa Action Radio mayong dito sa inyo tanan. Kumusta ang tiyempo na sa inyo? Hinubaan tiya mo matagyapon na. Spokesman ako sa aton nga mayor, bago nga mayor si Mayor Da Felipias. Okay. And in behalf sa iya nagapasalamat din ako sa imong oportunidad na ginhatag sa amon. Yes. Sa imong ginapamangkot premise party sa mangingisda, ang ngalan niya na si Maximino Hirongay. Okay. Maximino Hirongay, taga Purok 4, Barangay Asia, diri sa Manuasing Hinubaan. Kag siyang nagligad nga Lunes, sang daw nagamatamat, idla to basko gang ulan. Okay. Kabalo ko man pangabuhi di sa amon pangista, nagpalayag na siya, nagpalabod siya. That was Monday morning. But natabuan gid nga gapakadto siya sa Payaw sa tunga sang dira sa Asia sa Purok 4. Nasugata iyang dalagko nga balod. Kag why na siya makabalik sa iya nga balay sa Purok 4 sa Asia si Maximino Hirongay. Okay. Sa Lunes ang hapon kay kada aga na sila mapalayag, kada hapon nagabalik na sa mga alas 2. May timing gina nga pamaligyan na isda. Okay. So since Monday, wagid makita ng iya nga lawas. Pero sang nagligad nga adlaw, nakita ng iya nga baruto, wasak na. Ang iya nga baruto, Primo Art, sa tagpalamati sa Action Radio, nakita sa porsyon sang barangay Alim. Malayo-layo na ining barangay sa iya barangay nga Asia. Okay. And until now, mga 15 minutes ago, nag-coordinate ako sa kaamon nga Dial DAF Command Center diri sa Banwasang Hinubaan. Kag ang latest nga feedback, missing gihapon ining si Maximino Hirongay, na fisherman nga nadula since Monday pa, Primo Art. Sige, so ma-update kami sa imo sina, no? Ari lang uy, congratulations dra in behalf sa amon diri sa stasyon man and sa bilog dira nga LGU sang Hinubaan. Congratulations, nakabaton ka mo award ni ho. Oo, bao, salamat gid sa ina nga award nga ginhatag sang DILG. Ang ini nga award, Primo Art, ginatawag ini nga SGLD. Okay. O kon Seal of Good Local Governance. Isa sa pinakamataas kag prestigyoso nga award nga ginatag sa Department of Interior and Local Government sa tanan nga LGU, either sa province, city, component, highly urbanized kag sa mga munisipalidad. Di buenas kami diri sa Hinubaan sa idalom sang pagpanguna ni Mayor Daf Anthony Vidaurasa Garliquias nga sini nga tuig nakuha namon ang SGLG award kag we are very lucky, Primo Art, nga sa bilog nga Negros Occidental kami lang gid sa Hinubaan ang banwa nga nakakuha sang sini nga award. Wow. Si medyo standing tall kami subong bugalon kung sa simple pang istorya ang banwa sang Hinubaan. Kag gusto gid ipaabot ni Mayor Da Felipias ang iya pagpasalamat sa tanan nga mga evaluators halin sa nagkalain-lain nga mga local sa lain nga mga national government agencies like DILG, POA, DNR kag sa tanan nga nag-evaluate diri sa amon. And most of all, gina-congratulate gid ni Mayor Daf ang tanan nga mga department heads sang Hinubaan, ang mga barangay kapitanes namon diri, ang amon nga mga konsehal, and above all ang pumuluyong Hinubanon na nag-cooperate gid ginakuha namon ini nga award. Yes. Pero ini siya nga award na nakuha subong ni under the leadership of Mayor Da Felipias and Primo Art, daw consistent award di kami niya sang Seal of Good Local Governance. Actually, platinum award din na kami nga nagligad pa sa kay Mayor Estrapa, sige na gakakuha na mo ning award. But for this year, naging very special ini under kay Mayor Daf kay bago siya namon nga mayor kag solo gid nga award sa bilog nga probinsya. So ka sa nami man batyagon nga ngamon nga mga efforts diri sa Hinubaan is being recognized kag ini nga award Primo Art nag-abot at that time nga may mga investors na nga nagakadto diri subong sa amon nga gusto na magpatindog sang mga
negosyo kag planta diri sa amon nga ginatukod nga economic zone. Okay. So this is a welcome sign kag may patani nga tuloy-tuloy na ining ligaya para sa Banwa sang Hinubaan. Kay hambal ganing ni Mayor Dato Liquias, we are positioning Hinubaan as the premier municipality of Negros Island. So kabay salamat gid sa sining award. Sige. Mo salamat, congratulations sa inyo. Isa other time schedule to kay Mayor interview. Salamat, Gid. Sige, Primo, salamat gid and good morning, mabuhay kita tanan. Salamat, Gid. Alas Hotline. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Paano mo pangingitiin ang damdamin? Lutuan mo. Paano mo patatatagin, pasisiglahin? Lutuan mo ng may pagmamahal. Maggi Kusina Serye. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mga kwento ng buhay, pag-ibig at pagkain sa isang kusina serye na handog ng Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, ang nagmamahal at mamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal at mamagi. Kung ang lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Natural nga ba sa ating kultura na hindi magkasundo ang manugang at biyanan? Gaano nga ba ito katotoo? Tunghayan po natin ang isang halimbawa sa kasaysayan ni Helen at kung ano ang naging bahagi ng pagkaing niluto ng may pagmamahal at Maggi Magic Sarap, kung paano naging daan ang masarap na pagkain upang magliwanag ang relasyong tila aandap-andap. Tunghayan po natin ang ating tampok na kwento dito sa dulang Maggi Kusina Serye. Katatawag lang sa akin ni Mama. Pupunta sila rito ni Papa bukas. Dito raw sila manananghalian. Ano ba yan? Bukas na? Tapos ngayong gabi lang nila sinabi? Biglaan kasi. Dumalo kasi sila sa isa kong tiyuhin. At para masulit ang kanilang lakad, gusto rin nilang dumalo din sa atin. Ano bang gagawin ko? Alam mo naman si Mama, noon pa man ayaw niya na sa akin. Ayusin mo na lang ang pag-asikaso sa kanila. At baka sakaling gumana ang loob niya sa'yo. Paramdam mo sa kanilang importante sila. Lalo na si Mama. Sige, Peter. Sinabi mo Ano bang mainam na gawin? Ganito. Paborito ni Mama ang paksiw na bangus. Total, lunchtime pa naman ang dating nila. Kaya sasamahan kitang mamalengke bukas ng umaga. Tapos, sarapan mo ang luto mo. Dahil doon mo may papakita ang iyong malasakit at pagmamahal. Bakit ganito ang lasa nitong luto mo, Helen? Oh, bakit po, Ma? Okay naman po para sa akin ang lasa. Oo, okay naman. Pero para may kulang. Nakukulangan ka pa? Baka wala ka lang sa kondisyon kaya may diferensya ang panlasa mo. Siguro nga, kaya wala akong gana. Bakit po, Ma? Kulang po ba sa asim o sa anghang? Sabihin niyo po at babaguhin ko ang timpla. Ano po bang kulang sa niluto ko? Ewan ko. Hindi ko alam. Teka. Sandali, saan ka pupunta? Tutulog na lang ako. Baka sakaling makita ko sa panaginip ang masarap na pagkain hinahanap ko.
namang ganun ang ginawa mo? Dumayo ka pa rito para lang pintasan ang luto ng manugang mo. Wala naman ako sinabing masama ah. Hindi ko lang talaga nagustuhan yung luto niya. Ma, mahigit 1 taon na po kaming nagsasama ni Helen. Pero ni minsan, hindi po ako nagreklamo sa luto niya. Nasanay ka na kasing kumain ng kahit anong iluto niya. Tama ka, Olivia. Sanayan lang yan. Kahit nga ako, nasanay na rin sa luto mo. Sinasabi mo ba na hindi ako masarap magluto? Naku, makapagpahangin nga muna sa labas. Baka sakaling may-relax ako. Nako pa, mukhang kayo naman po ni Mama magkakatampuhan yan. Sanay na ako sa kanya. Ganun lang talaga mama mo. Nagiging matampuhin paminsan-minsan. Hindi ko alam kung pinapersonal ako ni Mama. Pinanghihinaan tuloy ako ng loob. Makapunta nga muna kina Inay. Sasaglit lang ako. At baka sakaling may maitulong sila sa akin. Ang sarap nitong paksiw na isda. Ibang klase. Nagustuhan mo ba? Opo, Nay. Nakakapanibago po. Dahil sobrang sarap talaga. Ilang beses ko na pong natikman ang luto ninyo, pero kakaiba talaga ang sarap nitong paksiw. Ay, sige anak. Kumain ka muna. At pagkatapos, sasabihin ko sa'yo ang magic na ginawa ko para mapasarap yung paksiw na luto ko. At kapag natikman ang biyenan mo ang lulutuin mong may magic na sangkap, siguradong hindi ka na niya pipintasan. Ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. At ngayon, balikan natin ang kusina serye. Handog ng Maggie Magic Sarap. Ba, kakaiba ang sarap ng luto mo ngayon. Oo nga, Helen. Hindi ganitong kasarap ang luto mo kahapon ah. Ano bang ginawa mo? Meron kasi akong inilagay na magic na sangkap. Magic na sangkap? Ano yun? Aba, mukhang ganadong-ganado kayo ah. Masarap ba? Oo, masarap. Masarap talaga itong niluto ni Helen, kahit tikman mo pa. Opo, Ma. Sa pagkakataong ito, hindi na po ako mapapahiya sa inyo. Talaga lang, ha? Opo. Ako sa bagay, ang sarap ng amoy. Naku, curious tuloy ako. Ay hala, uupo na ako at sasaluhan ko kayo. Sige ma, kumain na kayo. Oh, biglang sumarap ang luto mo ah. Ano bang ginawa mo, Helen? Parang magic. Tama kayo, Mama. Para po talaga magic. At yon ay dahil niluto ko ito ng may pagmamahal. At merong Maggie Magic Sarap. Maggie Magic Sarap? Opo. Eh sige, susubukan ko rin yun. Bukas, ako naman ang siya magluluto ng paksiw.
ayan. Paksiw na galunggong naman tong niluto ko. Ba? May pinuntahan kasi sina Peter. Kaya ikaw na magbuena mano. Sige, tikman mo. Sige. Ba? Ang sarap! Sa loob ng maraming taon natin pagsasama, ito na marahil ang pinakamasarap na niluto mo. Talaga lang, ha? Binobola mo lang yata ako eh. Totoo ang sinasabi ko. May kakaiba talaga rito sa niluto mo ngayon. Parang may magic na nagbigay sa akin ng kakaibang gana. Iba talaga ang sarap ng pagkaing nilutong may pagmamahal at may sangkap na magic sarap. Siguro, kailangang ipadama ko rin sa ating manugang ang aking pagmamahal. Kakausapin ko siya na masinsinan mamaya. Alam mo, Olivia, ang pagkakaroon ng magandang relasyon ng manugang at biyenan ay para ring pagluluto. Kung may sangkap na nagpapasarap sa pagluluto, may sangkap ding nagpapaganda ng samahan ng biyenan at manugang. At yun ay walang iba kundi appreciation and acceptance. Dapat matanggap mo si Helen at ma-appreciate mo ang mga effort na kanyang ginagawa para sa'yo. Maraming salamat po, Mama, dahil na-appreciate nyo na ang mga ginagawa ni Helen. Opo, Mama. Akala ko talaga, mahirap kayong i-please. Kaya nga, ikaw na ang bahalang magpasensya sa akin kung pinintas ako yung luto mo. Huwag ka mag-alala. Dahil simula ngayon, ay magiging mainit ang trato ko sa'yo. Kasing init ang bagong luto at masarap na pagkain. Ako rin po, Mama. Sisikapin ko kayong mahalin, katulad ng pagmamahal ko kay Peter. At ang nagmamahal, nagmamagi magic sarap. Masarap talaga ang buhay kung lahat tayo ay nagmamahalan. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. Natunghayan po ninyo ang kasaysayan ni Helen, kung saan ay isa na namang pamilya ang nagkabuklod-buklod at gumanda ang samaan. Tumibay ang kanilang relasyon dahil sa masarap na pagkaing niluto ng may pagmamahal. Masarap na pagkaing handog ng Maggie Magic Sarap. Siya nga pala, mga kaibigan, ang magical paksiw na isda recipe na ginamit sa kusina seryeng ito ay matatagpuan sa maggie.ph. Maraming salamat po. Kung lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Alas 9:17. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stains Technology. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Alas lang ang sitwasyon da ang aton oras, no? Ang CDR ni mo subong may hadol pag ang ginahimo sila ni Dr. Pornan karon sa udto sigurado may mga update ini siya, no? Ari na lang hot, i-try tan lang ni nga ma-update siya si Palay to. Kumusta to ang mga mga balay lang nga nagkaangkon sang problema no bangod sang landslide. Kaya importante, nidamo si Palay noon nga pamangkot diri ho. Bisan kadali na lang no antes ko balikan si Akson na kuan karon si Akson Henry sa manabilin pa naton nga obligasyon. No? Morning lang kay Payong ngayong Renan, kay Parinuel Zambales, morning Mel Gallegos, Rodolfo Soralio kag Inda Misterio Mulita, Rose Traigo, Mary Ann Efren, kag Corazon Grijaldo Villasiran, Inday Cicel, Romel Flores, Merlinda Rabiliesa, Joseph Ryan Cuadra, no, kay Salvador Razel, Artemio Villarias, Cirque Dugnab, araman si Zam Tiu, morning dira sa kay Russell Cervantes Tunog, no, Alan Hawud, Ana Sinuro, kay Doc Matt Mayo, kag Ma'am Vanessa Mayo, dira sa mahinsang Pungsod America. Good morning. Thank you, Gida. Nico Chu, Raymond Cuaro Monzale, kag Elmra Castillo. Salamat sa inyo, maigin nga pagmonitor. Kay Kenji Gangoso, kag Teresita Aiknag. Gan siya ni siya, galing kay Gimbaliskad. Tara man si Madam Tart Karin Chua, kay paring Idi, lumugdang daramay nga galang Hotline. Sige, ang ibang mensahe karon sa udto na lang ay, no? Okay na lang guro Akson Doors kay may obligasyon pagig ko, hindi na lang guro si former councilor Bugtae, no? Karon na lang na siya sa udto para makuha tang mga update kay maipit ko karon alas 9:22 na. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya, pero balik hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo, kung nadala kami o kunwais, ang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid kung online, mas nami, sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nauya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung
mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dyan for may sapon, kag hindi ko masyado makita. Kay isa, blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for may kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minsan sa high school honors din. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mag-eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo ilang tao nga magulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhing, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga
ihatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ihatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry mapadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo madua ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamog nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan Aksyon Radyo Aksyon Hotline. Why nagid kita tiyempo sa aton sining nga pagpangalagad kay Teresa o Teres Grade A. Amo nang apelyido mo. Josephine Gabiason, Josephine Alimon, monitor man. Marian Turicampo Sutis, kag Tisoy Lucino. Arnidan Makoy, tanan gali nga mga miyembro sang Operation Tulong Task Group. Kumusta na kamo? O, kumusta na ang biyahe ta? Hotline! Rafael Lama kag kay Marites Negre. O sige, Margarita Vergara, sila nga good morning, maulanon ang tiyempo ta. Watching live from Manapla. Ti kumusta ang puto da? Way magkalabasa da ang puto nyo sa Manapla. Amo nang the best nga puto na tilawan ko. Manapla. Basta magambal ka Manapla, puto ara dang namit. No? Manapla puto. Diosdado Carpentero Abansyo kag Ronel David. Morning man, thank you gida for listening. Way ko na malabutan atong sunod guro nga simana ni siya ko. Kay hindi ba lang parte sa mga address chicken nga gina-supply di sa Bacolod, nga waya planta diya sa aton, nga nagapanglimpyo sini. Amo na gani siling ko i-check ta ni tuod bala sa taga City Legal Office kung ano ang nabutang dira sa ginpirmahan
nga memorandum of agreement sa tunga iya sang city kag sang slaughterhouse. Kay duway na sila cater kon parti sa mga manok niyo. O sa mga manok lang kundi baka, karabaw, baboy do amula na iya sa AVM Bernardo da, pero do sa manok kidaway na da sila ng sang panglimpyo da. Hotline! Aber talang tawon tani kon kay under this administration do amo ni ginatutukan Manila ko kag ginaasikaso. Hotline! Ang result man sang huddle this morning sang CDRRMO sa Bacolod upod sa mga local officials ta partigyapon kay paing karon na lang sa Action BBB program. Hotline! Why na ta tiyempo with Action Henry Espulgar, kabuylog taman si Action Elry Dutilio sa aton IT expert kag Action Dorel Cabato. Ako naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio!